Ntawm no yog Pij Neeb Nkuab, Nes Aj thiab Has Teev nkawd koom siab los ua ib hnub zoo siab, ib lub koob tsheej rau Pij Neeb Nkuab rau hnub no na. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, uas hnub no kuv los qhia peb sawv daws uas muaj ib qho xov xwm tshiab hais tias uas lub Pij Neeb Nkuab no tam sim no, sai rau tam sim no na, nws yeej yuav tsum đặt uas tias 100 triệu lượt tải xuống na. Txog rau 100 triệu lượt tải xuống na, ib zaug no ces uas txog rau 50 triệu. Muab piv rau uas tag nrho cov kab xas los yog cov app tshwm los ua ntej puag thaum ub los rau tav sim no tias uas lub Pij Neeb Nkuab no yog lub uas cov lượt tải xuống mus tải hauv Android los hauv iOS los ces ntau tshaj plaws na. Ces kuv qhia peb mus saib na, vim li cas nej xav tias cas ví dụ tej piv txwv li tej uas xas Binance rồi là Bitcoin tej ntawd cas neeg ua coob ua luaj thiab, tiam sis cas lub Pij Neeb Nkuab, cov ntawd ua tau nyiaj, tam twb tau nyiaj kiag lawm, tiam sis ho lub Pij Neeb Nkuab tam sim no cas twb tsis tau tau nyiaj tiam sis cov tib neeg yuav los ua coob tag npaum no. Việt Nam, peb teb chaws Việt Nam los yog tias tag nrho teb chaws Trung Quốc, cov các nước thế giới leej twg kuj ua, yog cas yuav los ua coob ua luaj, nej puas muaj ib zaug xav li ntawd? Vim hais tias lub tam sim no yog lub uas hais tias tiền kỹ thuật số no yuav los pauv nyiaj ne, nws yuav muaj nqis nyob rau peb cov rau tiam tam sim no mus na, ces uas leej twg thiaj kuj thiaj yuav los ua coob na. Thiab tsis tas no lawv pab pawg tsim tau lub no yog cov tib neeg uas txawj ntse tham xis tiav xiv xwb na. Ces uas kuv qhia peb mus saib, saib cas hauv peb lub xov tooj seb cov tib neeg tải lub hauv lub Pij Neeb Nkuab no puas coob na. Tam sim no twb nto li uas 50 triệu, 50 triệu lượt tải xuống na hauv Android xwb no. Twb tsis tau hais hauv cov máy yam li iPhone tej ko thiab. Cov no hauv hệ điều hành Android xwb cov no na, mas tseem npaum no xwb, ho muab tính sơ sơ cov máy iOS tej ko ne, App Store tej ko ne, ho cov App Store tej ko mas nws tseem muaj ib txog li 5 triệu, 10 triệu tej ko mas có thể ib zaug no rơi vào tầm 60 triệu lượt hay là 70 triệu lượt tải xuống na. Hauv no Android xwb. Ces kuv saib na, kuv qhia peb mus saib na. Pi na, kuv saib Pi na. Nej saib na. Ntawm no na, ntawm no ces yog lub Pi Browser mas cov lượt tải xuống mas, Pi Browser na, lượt tải xuống no 5 triệu lượt tải xuống na. Ntawm no hauv Android xwb os. Hauv hệ điều hành Android xwb. Hauv cov App Store mas twb tsis tau hais thiab. Hauv App Store mas tej zaum nto li uas 4000, 4000 los sis 3000 thiab na. Hauv ntawm no Android mas yog 5000. Ntawm no yog Pi Browser lub hnab nyiaj na, cov lượt tải xuống mas coob npaum no na. Ho tag nrho cov xas ntsis kuv mam qhia nej mus saib cov xas khab cov ko cov nổi tiếng tshaj plaws nyob thế giới no tiam sis mas tsis tau npaum cov no li na. Lub hnab nyiaj mas tseem yuav tsawg tiam sis mas vim lub hnab nyiaj lub Pi mas ho coob dua lub nto 50 triệu lawm tiam sis lub Pi no, lub hnab nyiaj no ho nto 5 triệu xwb mas yog li cas ib nrab lawv tải tau los lawv ua tsis, lawv lam ua dab ua tuag xwb ces lawv tsis quav ntsej ua ces tej zaum lub hnab nyiaj lawv tsis tau mus tải los ua li na mas thiaj li tseem tshuav, thiaj li tseem ua tsawg zog lub Pi na. Qhia peb mus tải lub, mus saib lub Pi na. Saib na, 50 triệu, 50 triệu lượt tải xuống na. No na, hauv Android na, hauv hệ điều hành Android na. Hauv App Store mas tsis tau teev thiab os. App Store tej zaum rơi vào tầm 10.000 li koj thiab mas ntshe rơi vào 60.000, 60.000, 70.000 lượt tải xuống na. Mas twb yuav đạt 100 triệu lượt tải xuống thiab na. Kuv ntseeg tau tam sim no mus txog rau lub rau hli mas yeej yuav tsum đạt Lub pin nej nquab yeej tsum đạp 100 triệu lừa tệ xuống na. Zaum no lub no yog lub cao nhất lawm. Kuv qhia nej mus saib cov kab xas khab na, piv txwv yam li Bitcoin. Kuv qhia nej saib lub xas Binance no na, lub no yog lub xas lớn nhất thế giới lawm. Nej mus saib na lub no na. Lừa tệ xuống seb puas ntau na, puas ntau puas coob tiag na. Saib no na. Lub no yog lub xas lớn nhất lawv zoo tau ntev xyoo no na, yog twb yuav muaj 10 xyoo na. Ne, qhov 10 triệu lừa tệ xuống xwb ne. Đấy, mới có 10 triệu lừa tệ xuống thôi. Đây nhá, xas, xem một cái xas, lub no Bitcoin wallet na, ví Bitcoin na. Saib na, lub no ví Bitcoin nws qhuav tau, lub Bitcoin no ib zaug no, ib Bitcoin no xyov nej puas muaj nyiaj yuav tau no, ib Bitcoin no rơi vào tầm gần tỷ lawm xwb na. Bitcoin nws qhuav 5 triệu lừa tệ xuống xwb na, saib na, 5 triệu lừa tệ xuống. Đấy. Đấy là Bitcoin đấy, ví Bitcoin đấy. Nên xem Bitcoin. 5 triệu lừa tệ xuống. Đấy. Đấy, như vậy là xem này. Kuv tso nej mus saib lub, saib no. Lub no kuv kuj ua thiab, lub no kuj khawb dawb na, lub Remitano no. Lub no nej saib saib pes tsawg lub no, lub Remitano mas lub no mas yog kuj khawb dawb thiab, tam sim no kuj khawb dawb, kuv lub no kuv kuj khawb ntev los na. Tab sis lub no ces kuv ntseeg tias lub no yuav muaj neeg tsawg los tệ los xwb, lub no nyuam qhuav 1 triệu lừa tệ xuống xwb lub no. Lub Remitano no mas kuj tshem ntev los na, mus yuav Bitcoin ne, mus yuav tej xas ub no, mus yuav tej nyiaj hauv no yuav tau, tab sis mas tam sim no nws muaj ib lub Renet no, lub no yus khawb dawb na. Tam sim kuv kuj ua no kuv tseem khawb dawb lub no tsis tau tau nyiaj thiab na. Leej twg xav ua ces noog kuv na lub no na. Ces nej saib lub no, cov no yog cov ua lub xas Binance no lub cao nhất na, tab sis mas so với lub Binance no, so với lub Pi Network mas không ăn thua na. Pi Network twb 50 triệu lừa tệ xuống, lub no nyuam qhuav nto 10 triệu xwb na. No ces kuv saib nej lub nyiaj lawv hais tias ETH, Ethereum. No lawv cov nyiaj ETH, lawv cov hnub hnub ua cov lawv hais tias tuam txhab, tuam txhab 510 TRX tej no na. Lub no na, saib na, saib lub no pes tsawg na. Lawv cov tuam txhab 510 tej no nej saib na. No qhov 10 triệu, 1 triệu lừa tệ xuống xwb na. Đấy. Cov nyiaj zaum huab cua no, cov nyiaj huab cua no na. TRX. So với, đấy. So với tất cả các sàn so với là Pi Network thì không làm được cái gì đâu. Nyuam qhuav lub no TRX no nyuam qhuav 1.000 lượt tải xuống. Úi giời. Như vậy là so với tất cả các sàn khác so với là Pi Network bây giờ, hiện tại bây giờ là Pi Network là đứng thứ nhất rồi. Muab piv cov kab xas khab mus rau lub Pi Network rau tam sim no mas yeej tsis pauv tsis tau na. Lub Pi Network no mặc dù tsis tau tau nyiaj tab sis mas nej tsis xav saib cas tib neeg yuav los ua coob tag npaum no na. Cov xas Binance ne koj mus ua rau hauv ces koj yeej mus nas nyiaj ne, koj mus giao dịch ne, koj mus pauv nyiaj li ub li no yeej tau xwb os. Los cov uas ua lub tuam txhab 510 Ethereum ETH tej koj lawv cov los pauv rau lub xas Binance los rub los rau nyiaj USDT koj los rub los ua nyiaj Việt Nam lawv mas rub los rau hauv yus cov thẻ ATM xwb. Yeej li no xwb ces cov no yog cov ua tau noj tab sis mas muab piv rau lub Pi Network no nyuam qhuav nto 1 triệu mus txog 5, 5 triệu mus txog 10 triệu lwm taim xuav xwb na. Hauv Android, hauv điều hành Android na. Hauv App Store thiaj tau teev rau, hauv App Store pis tej xov tooj pis txwv yam li yog nim no ua iPhone tej ko mas tsis tau teev na, ho cov no mas tseem hauv hệ điều hành Android xwb. Mas qhov no mas yog ib qho uas sawv daws kuv hais tias lub pis neej kuab no txawm tias tsis tau tau nyiaj tiam sis mas tib neeg los ua coob tiag tiag na. Kuv ntseeg tau tam sim no mus txog rau lub 6 hli mas yeej yuav tsum đạt 100 triệu lượt tải xuống xwb os. Mas nej tsis xav seb ua cas tib neeg coob tag npaum no tsis tau tau nyiaj ho lawv leej twg kuj yuav los ntseeg ua. Tsam nyem tag nrho peb lub teb chaws Viaj Nam no es yuav ruam tag npaum no tsis muaj ib tug ntse ua cas yuav mus los ua li, nej tsis xav li. Nws feem muaj ib qho twg zoo zoo lawv thiaj ua xwb. Piv txwv tam sim lub teb chaws Trung Quốc yog lub đứng thứ nhất, công nghệ đứng thứ nhất. Tiam sis lawv los ua coob luaj, lawv yog lub teb chaws uas lawv los thib ib, lawv los ua lawv coob tshaj plaws nyob rau hauv lub pis neej kuab no. Tsam nyem cov Trung Quốc ko lawv ruam npaum li ntawd los lawv ua cas, lawv yeej muaj ib qho uas zoo zoo lawv yeej paub ua ntej lawv thiaj ua na. Mas tsoom phooj ywg leej twg tsis tau ua los ua na. Ua, kuv los hais txog qhov peb mus saib hauv yog mus tải tau ntau npaum li cas, coob npaum li cas, cov neeg mus tải lwm taim xuav coob npaum li cas nyob rau hệ điều hành xwb. Ces muaj ib qho kuj yog yuav li ntawd xwb ces ua leej twg tsis tau ua no ces ho los ua na. Lub pis neej kuab no kuv ntseeg tau tam sim no tias yog tshwm txawm tias yuav tau nyiaj tiam sis txawm tsis muaj nqis tsis kav mas ib xyoos mus txog ob xyoos saum no yeej yuav tsum muaj nqis xwb na. Tseg ntev yeej tsum muaj nqis xwb na. Lub no yog lub uas coob tshaj plaws muab piv rau cov Bitcoin ne, Ethereum ne, tej nyiaj koj mas yeej tsis ăn thua na. Muab piv rau tias tej nyiaj Bitcoin thiab Ethereum koj muab piv rau Pi Network mas yeej tsis ăn thua, yeej yog ib tug me nyuam yaus xwb na. Pi Network thiaj yog ib tug neeg laus na, tam sim no Pi Network coob tiag na, coob heev heev li na. Ces qhov nyob rau nag hmo ces lawv Pi Network nyob rau uas Nghệ An Hà Tĩnh lawv los kết hợp với nhau lawv ua ib qho uas kev zoo siab. Ces kuv mam li tso rau nej sawv daws saib, kuv muab tso rau hauv uas kuv qhov video no thiab. Ces kuv los tso rau peb sawv daws saib zoo li no xwb na, los qhia sawv daws mus tải, mus saib hauv uas yus lub xov tooj seb lawv tib neeg uas cov mus saib hauv coob npaum li cas. Ces nej mus saib hauv tej xov tooj no yog muaj ib lub app los yog ib lub dab tsi lawm, ces lub app no mas ua tau nyiaj na. Tej lub mas lawv lừa đảo xwb, ho tej lub mas lawv kuj ua tau thiab tiag, tiam sis mas nej mus saib hauv no yog piv txwv lawv tias lub Bitcoin na tau nyiaj heev li, neeg coob ua heev li no, nej mus saib na, nej mus ntaus kiag hauv CH Play no ces nej saib kiag yog lub twg ces nej saib piv txwv yog lub no na yom, nej saib kiag lub no ces nej mus saib kiag nram qhov no cov neeg tib neeg ua coob coob, yog cov neeg tải coob coob los ces cov ntawd lub ntawd yog lub uas ua tau nyiaj los yog hais tias no uy tín no tib neeg yeej saib, tib neeg soj, tib neeg raws qab, tib neeg ua coob no na yom. Saib qhov lừa tải xuống no ces nej yuav paub na. Lừa tải xuống no yuav paub tias lub ntawd yog tib neeg ua coob them no ces nej mam ua, ho tej lub mas lawv hais tiam sis nej mus tải hauv, mus saib hauv ces neeg tseg tseg los tải muaj ib ob nyuag pua leej los tải xwb ces tej lub ntawd ces txhob ua na. Piv txwv lawv tias lub xa no na, koj mus saib kiag hauv hệ điều hành no ces neeg twb coob los tải mas cov no mas yog cov uy tín, yog xa uy tín mas yus mam li raws qab li na. Ces kuv los qhia peb sawv daws li no xwb, ces leej twg tsis tau ua ces ho los ua na. Ntawm kuv tus kheej los kuv kuj ua thiab, ho leej twg tsis tau ua ho los ua, ho leej twg tsis paub ua no ho hu rau kuv na. Nej ho hu rau kuv, kuv mam li qhia nej ua na, los kuv qhia nej đăng ký na. Ces kuv los ntsib sawv daws li no xwb na, ces sib ntsib dua na.